Rimchaksoa ripengrang, iani gitalgipa video-na. Da·alni topic de YouTube politics-ni gimin anga agangen. Uan katta bichong YouTube politics. Indakgen ripengrang, pilak YouTube channel kuligipa pilak ripengrangni miksonganin pilakan apsan ong·a. Jerangan official channel, drama channel, comic channel, news channel, aro vlog channel, aro nagipa bang·a channel-ni bimungrang dongamo, nana rokom dakemna dona. Indiba ia pilak jerangan kuliachim, YouTube channel kuliachim, uamangni pilak miksonganian apsan ong·a. Gimikan dal·angna, chuangna, untiti kamaina man·arok ine chanchimna kuliengamo. Aro pilak channel-an dal·gipaba, chongipaba, da·o kuligipaba, sa gni subscriber-ni a·bachengesa 10, uni ja·mano 20, uni ja·mano 30, uni ja·mano 50, indake ong·amo. Uni ja·manosa 100 gapanga. Indimna pilakan iako ga·changbate darangba 50-ona ia 100-onade i·angja mo, unide. Indakemna uan pilak, indake channel dal·angahon mitamrang gimikde ong·jamo. Mitam channel-ni nokgiparang untiti dal·ampa daka aro manderangko je kuligiparang YouTube chonchongipa pilak ripengskarangkode untiti dal·e ra·ja. Jerangan da·o kulimna a·bachengimna ka·sni ka·sni dal·angengachim uarangkoba bol rikiona sokmanjokode ga·pakatna joton ka·a uchi nisoemnamo. Maina dal·angna chuangna sikja. On·na sikja, dal·angna chuangna on·na sikja. Angan dal·batengkan, angan mingsingbatengkan ine chanchia. Uni giminsa mitam YouTuber-rang dal·angahode chonchongiparangko guala. Ua an·tangba sa gnionin a·bachenge man·bachimokode gualaiamo dal·manjokode. Uni giminsa sae grikani, chonik grikani, intek grikani, aro YouTube gisik grikani ong·katenga. Ia gimikan ian YouTube-ni politics ong·a. Mo, jekai an·chingni politician-rang MLA, MDC election ong·na am·jokode, MLA ong·na sijokode, MLA ska ska, jegrikgen, dakgrikgen, sakoba chonnike agangen, sakoba inteke agangen, uan dake daka. Uni ja·manode, man·ahode ba parliament-rangona meeting-ona gimikan apsan meleia. Uandaken YouTuber-rangoba ian ingrikani, dakgrikani, sakoba chonnikgrikani, sakoba maibako katta aganani, sakoba troll ka·ani, ia gimikan politics ong·aia. Ian gimikan YouTube-ni politics. Maina YouTube-rang, YouTube dakgipa gimikan views nanga, subscriber nanga, mo. Uni gimin jerakode mai dake an·ching nigiparangko baretgen, views-rangko baretgen, subscriber bariatgen. Uni gimin ian ingrika dakgrikanide ian songba asol ortode ian politics kal·ani ong·a. Iakon jegrikani, dakgrikani, chonnikgrikani, saegrikani ian YouTube-ni politics ong·a. Mo, maina ua an·ching chel·ao chel·ao dongesa ua badiaba channel bachiniba, aro badiaba mingsa channel ua bachimniba, nige sokbaenga. Nige kulia mo, ukora natoba chonnikoba nikrikja mandekode, nokona re·baide uara dokjenga, su·jenga jokmo, injenga jokona. Uni gimin mamung ong·jawade. Uni gimin iade politics ong·ani gimin dokgrikbo, ingrikbo, aro bang·e bang·e jegrikbo, troll kra·grikbo. Iade politics-a, YouTube-ni. Uni gimin jerangan ka·o nanggrikengachim, ingrikkengachim, chonnikkengachim, mamung ong·ja. No, nothing. Nikode aro bang·e bang·e dakgrikgrikbo. Iade politics. Uni gimin jerangan aro gimikan YouTube kulibo, jerangan da·o mobile gital ra·engachim, kulina chanchiengachim, da·on free man·miting gimikan apsan chuangna nanga. Apsan an·tangni janggi tangao maiko dakna sikachim iano mesokna man·enga. Maina skangode phone dongja, mamung dongja, gimikan an·tangtangni dakna rikna, git ring·na changa, chrokna changa gimikkon dakna sikachim indiba phone dongjani gimin gimikna parakatna man·ja. Da·ode phone i·bajok aro YouTube ong·katjok. Uni gimin an·tangtangni je sikako, changako, sapako dake mesokbo, nigrike mesokatbo, dakgrike mesokatbo, iana darangba mikboani dongja. Aro da·on YouTube kulina da·on free man·miting, darangsaba permission ra·na man·gijamo. Da·on free man·mitingon kulibo. Aminode haide inaba permission ra·na nangnaba donga. DC-rangchi, ba nigi dal·dalgipa authority-rangchi, jekai da·o fishing communication dakpile population ong·a, population ong·ja, popular ong·aha. Da·ode fishing competition-naba permission ra·na nanggen nokna, NOC ra·na nanggen nokna, indake dakgipa sokbaenga. Indake apsan dake mikkangchiba YouTube kulina permission ra·na nanggen, sachiba sing·na nanggen, authority nanggen, indake dakno. Da·on namsaksak free man·mitingon kulibo gimikan, jerangan mobile gital ra·achim aro kuligajachim, uarangba kulibo, aro dal·angbo chang, jerangni dal·angchuangarangna mikboengachim, uarang no problem, mamungja, kulibo, ninggrikbo, dakgrikbo, saigrikbo, troll kal·grikbo, iade politics-a, YouTube-ni politics-a iade, mamung ong·ja. Jekai an·chingni ino Garo Hills-o YouTube kulichenggipa Dimseng Ampang Sangma sir-kon skang bia 2016-o kuliachim Apjo TV nimna, ukode maiba ong·ani unode namjaha channel mo, uni ja·mano bia 2018-o kulitaiaha, uni ja·mano bia baditan chonnikako, onnikako, troll ka·arangko, aro cartoon dake tariemna watarangko man·amo, indiba ua chakchika, chakchikemna da·ode bia dal·aha, chuaha, nikna nike mandeni nike success ong·anide donga. Uni gimin chakchikna nanggen, joton ka·na nanggen, bia baditan joton ka·aha, da·ode indiba aram ong·emna dongna man·engamo, aro igen channel kuli man·aha ong·ode, aro video-rang taridapja ong·omangba, an·tangtangni uko gitchamrangko niemna uano earning i·baengamo. Uni gimin jerangan kulikujachim bang·en kulibo, aro dakgrikaniko, ingrikaniko, jegrikaniko gimikkon ino upload ka·bo. Iano darang mikbogiparangba mikbokan, chonnikgiparang chonnikkan, troll ka·giparang ka·kan, no problem. Mo, mitam manderang chonnikenga, ua ki·sangchi dakba nok ki·sangchi ba·rarangko porda donimna video tarigimin. Taribo, pordakoba donbo, nok wa·sirarako mesokatai, grengrarakoba mesokatai, ararako no problem, mamungnaba jajrengna nangja. Mo, iade politics, mamung ong·jawa, una gisik sanaba nangjawa, aro nangcha nangjawa, maina bia chel·acha dongesa aganatenga, inade no problem, mamung ong·ja. De ripengrang da·alde iakosan anga talate on·aia, aro iako anga talatna sikani minsa aganataia, mo. Una agrede gimikan kulitokaibo, mamung ong·ja. Aminode haida unaba tax gamna nanggen, permission ra·na nanggen. Mo YouTube-ko kulinaba da·on free man·miting. Aro jeran mobile gital ra·a uarangba kulibo. Iano mamungba dal·dalgipa channel-rangni chonnikkoba chakchikaibo. Chi porda dongja, chi nok rengrara, nok jamde dongja, nomangba no problem. Kuliakon kuliaibo, upload ka·akon ka·aibo. Uan namgipa namaigen channel aro namgijade an·tangtangan bon·angaigen mo. Maina da·ororode nigin dal·dalgipa channel-rangkoba hack ka·aia. Aro ban-ba ong·aia. Jekai TikTok ban ong·aha indakemna YouTube-ba ja·mande ban ong·naba donga. Da·on namsaksak kulibo aro kamaibo. Aro ere YouTube-de an·chingni India-ni channel-ba apps-ba ong·ja. Basakbariko ban ka·jokode ia dal·a chona gimikan bon·angaigen mo. Nigin da·o unigimin man·miting ong·anigimin YouTube-ko bang·e bang·e kulibo, upload ka·bo, jegrikbo, dakgrikbo, no problem. De, ripengrang, iarangkosan anga YouTube-ni politics-ko aganataia. Pilaknan, bye bye.